Ministru Transporte Komunikasaun husu ba Diretór Munisipál Transporte no Komunikasaun Munisípiu Likisá no Manatuto atu jere didi'ak veíkulus tum-tum hodi labele hamosu engarrafamentu. Iha serimónia estabelesimentu ba Diresaun Munisipál Transporte no Komunikasaun iha Tersa ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun husu ba Diretór Munisipál Transporte no Komunikasaun Likisá no Manatuto atu jere didi'ak veíkulu tum-tum nune'e labele kauza engarrafamentu. Governante ne'e hatutan, tuir loloos tum-tum labele sirkula iha estrada protokolu tanba la preenxe velosidade transporte públiku nian. Likisá ho Manatuto, ita hatene katak tum-tum barak iha ne'ebá. Ermera ka lae, iha mak ne'e ka la iha. Hodi kódigu estrada ne'e hatete iha ne'ebá. Define saida mak transporte públiku ne'e. I kuandu nia tama iha jalur ida protokolu ne'e, nia velosidade ne'e oinsá. Ke Dili laran sempre hakerek dehan 40 kilómetru por hora. Se iha transporte públiku ida la'o liuhusi jalur protokolu, maka nia velosidade ne'e la to'o 40, ne'e la'ós transporte públiku. Kritériu transporte públiku maka ne'e. Ojek ne'e tula ema ida, motór. Mas tula ema mais liuhusi ida ona, konsidera hanesan kareta. Se transporte públiku hanesan kareta, odamatan tenke iha. Ne'e lei. Be tum-tum la preenxe ida-ne'e ne'e, oinsá mak ita bele konsidera hanesan transporte públiku? Mas ba dala ida tan la'ós atu taka. Mas loron ida tenke bolu sira, ko'alia, ba seguransa, la'ós de'it sira be lori, maibé ba pasajeirus ne'e. Hatete la'o ho kuidadu, maibé loron ida ita sei define katak sira bele kontinua iha, mas la'ós iha jalur protokolu. Komandante Polísia Munisípiu Likisá rekoñese númeru veíkulu tum-tum barak no dala barak motorista sira la kumpre regra tránzitu. Tum-tum nia númeru boot iha Likisá. Maibé kona-ba regulasaun ne'ebé maka polísia tránzitu sira aplika iha ne'ebá, la'ós foin estabelesimentu Diresaun Transporte i Komunikasaun ne'ebé mak ohin lansa ne'e mak foin ita kontrola, lae, maibé ita kontrola, antes ne'e ita kontrola tiha ona. Polísia tránzitu sempre kontrola iha dalan, liuliu sira barak maka seidauk komprende kona-ba sinais tránzitu sira ne'ebé ita tau iha dalan, liuliu sinais tránzitu sira vertikál, orizontál, ne'ebé mak ita tau iha dalan, i mós kona-ba kondutores ba iha tum-tum sira, dala barak ke ita prende tanba sira viola ka ou halo infrasaun ba iha kódigu estrada, dala ruma sira ladún ultrapasa dalan ba karuk ka ba loos, dala ruma la tau lampu sein ba sira-ne'e hotu. I no fim ita identifika sira balu la iha karta kondusaun i ita sempre prega infrasaun ba sira. Oras ne'e daudaun veíkulu tum-tum barak liu mak sirkula iha munisípiu Likisá, Manatuto no Lautém. Ekipa kobertura, GMN.